Merhaba arkadaşlar. Hiç karnınızdan tuhaf sesler geldiğini duydunuz mu? Sanki karnımızın içinde küçük bir canavar varmış gibi, değil mi? Ama aslında o bir canavar değil. Karnımızdaki bu sesler, karnımızın içindeki yiyeceklerin ve gazların hareket etmesiyle oluyor. Karnımızda minik minik kaslar var. Bu kaslar yiyecekleri sindirmek için sürekli çalışır, onları ileri geri iterler. Tıpkı bir çamaşır makinesi gibi düşünün. Çamaşır makinesi çamaşırları yıkarken ses çıkarır, değil mi? İşte karnımızın kasları da yiyecekleri karıştırırken böyle sesler çıkarıyor. Peki ya midemiz boşken neden guruldar? İşte bu çok komik. Karnımız boşken kaslarımız hala çalışmaya devam eder. Çünkü beynimiz onlara "Hadi çalışın, belki birazdan yemek gelir" der. Boş karnımızda sadece hava ve birazcık sıvı olduğu için kaslar hava ve sıvıyı hareket ettirirken daha çok ses çıkarır. Sanki karnımız bize "Ben açım" diye bağırıyormuş gibi. Yani karnımız guruldadığında aslında bize iki şey söylüyor olabilir. Ya yiyecekleri güzelce sindiriyor ya da "Ben açım, bana yemek ver" diyor. Siz de karnınız guruldadığında ne hissettiğinizi bana yazar mısınız? Beğenmeyi ve bir sonraki video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.